Banku Sentrál Timor-Leste fó ona lisensa provizóriu ba CCLN atu harii banku veteranu. Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Gil da Costa, ohin loron hateten, Banku Sentrál Timor-Leste fó ona lisensa provizóriu ba Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál atu harii banku veteranu. Daudaun ne'e preparasaun Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál kontinua servisu maka'as hodi estabelese banku iha tinan ne'e nia laran. Fó sai ba públiku katak lisensa provizória Banku Sentrál fó tiha ona. Ne'ebé hein ami-nia preparasaun uitoan para hodi hakat ba lisensa definitivu, ne'e ka? La'ós, lisensa provizória fó tiha ona, hein lisensa definitivu. Signifika, iha tinan ida-ne'e nia laran ne'e mak ami preenxe rekizitus hotu ona, ami avansa ba lisensa definitivu hotu ona. Polítika ko'a subsídiu veteranus kada fulan ho dolar 30, implementa hahú kedan fulan Janeiru tinan 2020, ho razaun atu kontribui ba kriasaun fundu investimentu ba veteranu, liuliu ba jerasaun veteranu sira-nian. Subsídiu veteranu ne'e ko'a husi banku sira, no totál veteranu sira ne'ebé Konsellu Veteranu ko'a subsídiu kada fulan liu ona millaun 40 hodi harii banku, tuir planu CCLN sei harii banku veteranu iha Colmera. Derek Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.